Ngana ini kok dari tadi torang so bilang akang pa ngana memang nyanda mangarti ngana pa torang, eh. Ngana memang pandang enteng skali ngana ini memang. Tong hela di talinga pa ngana, eh. Memang ngana nyanda ada ontak kong ngana no. Bapikir-pikir ulang kwa ngana. Ngana kira tong cuma da babadiang pa ngana? Oda telenga ngana ke sini. Da bilang-bilang akang ngana dari tadi nyanda mo mangarti ngana. Memang dunteng telenga ngana. Memang ngana ini waya ange lei. Capa kwa ngana bagitu? Torang kwa nda mangarti ngana da bilang apa ini. Pe ambe kwa Rini tu sapu. Sapu kemarin ni kintal. Ngana kwa cuma da babadiam dari tadi. Keske ngana, eh, torang so datang jauh-jauh dari Tomohon. Ada babali apa tua di sana. Ngana iye ne, memang ngana so kinompoan ngana, lela ngana, lela ngana, lela. Ke cari angku itu ama. Iri, ku pesan oka kar skali itu. Sture spakua e, muka kar oka sama de oka deng yaki. Ang angku e, maka pem oka. Cap, mak tena oka kar terang skali angku. Kok nda mo mangarti? So bilang akang dari tadi babagitu. Eh, ngana memang caparuni ngana, ang. Di sana ada Sanger, ada Talaud, dan gue bakal bawain juga Siau. Oke, bagaimana ngana ini? So bilang-bilang pa torang dari tadi, mar ngana memang nyanda mamangarti pa torang. Ada suru sambao kong ngana bawa darua, bagaimana le ngana? Mapure torang, mapure, ore, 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 keode. Oto lede, so mabo ta ini. Cuma beta ada minum oki. Yoki. Wis a, wi capa le angko, ta le mar so lala, mar ngana suru-suru pa ta. Jang kwa talalu babaharap, kadang orang babaharap bagitu gampang jatung. Eh, Waseng, kak ko paila anak masolo ah. Kumantare torang, Waseng. Ngana ini, Waseng, baimana ini? Hei, ses, mana re angko pe toya ang? So besar kar skali tara lia tu hari, eh. Ocom sai karo kere ke yaku, eh. No sala-sala ngana cuma suka doi kong nimau mo suru dang. Ta sosek ka ngana 500, mar ngana minta 1000. Ngana kira 500 bagitu nda mo dapa gula-gula goro. Nah, meskipun Gorontalo telah memisahkan diri dari Sulawesi Utara dan menjadi provinsi sendiri, mar tetap orang-orang Gorontalo torang pe sudara yang banyak le di Manado. Iyalah, kasana kamari dia. Ngana ini ja talalu pada eta pa torang. Torang ini so bacapat dari tadi siti. Ngana ini kong ja talalu bagitu. Eh, atiolo uti. Soplema mujair, soplema reca. Mohon maaf kalau banyak kata-kata yang salah atau dalam penyebutan logat kurang tepat. Intinya, torang harus tetap menjaga dan melestarikan macam-macam logat deng bahasa yang ada di Sulawesi Utara. Semoga torang samua tetap belajar deng selalu mempertahankannya. Terima kasih banyak, pakatuan mo pakalawiran si tou timou tumou tou torang samua basudara.